Txhob kov, txhob kov, qhov no tej zaum kov tsis laib os. Tsis peb saib xwb mas yeej tsis kam kov na qhov no na. Ces tso, yam no zoo kawg. Ua zoo tiag na. Neb txawj no neb ua me ntsis. Npaj peb saib tseem los ntsib tus txiv ntxawm los sis tus txiv pem na. Ces ob yawg tseem xyaum qeej na. Ua, tsis paub mus thiab. Kuv tsis maj kiag. Thaij no mas zoo kawg. Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no peb yuav caum yawg hluas no qab na. Saib nws hnav khaub ncaws Hmoob es zoo no xwb mas nws yeej yau kuv me ntsis thiab, nws yog ib tug kwv lawm. Hnub no peb yuav caum nws qab, nws coj peb mus ncig saib teb chaws Pob Zeb nyob rau ntawm no. Xws li nej tau pom no ces yog ib lub roob pob zeb uas dub qos nciab xwb. Hnub no tus kwv no yom thiab ob peb tus npawg peb yuav mus ncig saib teb chaws no na. Mas peb tuaj txog ntawm no peb zoo siab tshaj plaws, tam sim no nws kuj nqa rab qeej thiab nws tshuab rab qeej thiab nws coj peb mus ncig lawm saum lub roob pob zeb no mus saib lawv teb lawv chaw ib me ntsis na. Yog ib txoj kev loj uas tsheb niaj hnub tuaj na. Saib, tsheb loj, tsheb loj tsheb me los tuaj coob kawg nkaus, tuaj ntau kawg nkaus. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los mus caum tus npawg no qab, nws coj peb ncig saum roob na. Ces kev mus twg mus, mus ho mus puas yog? Na, peb sawv daws yuav nce saum lub roob pob zeb saum no siab siab saum no mus ncig saib lawv teb lawv chaw no zoo nkauj kawg nkaus thiab, rab qeej thiab. Li ntawd. Ces tso, yam no zoo kawg. Ua zoo tiag na. Ua, neb txawj no neb ua me ntsis kuv saib. Yog kawg na. Zoo kawg na. Los tsis kawg. Ua na. Zoo kawg, zoo tiag tiag. Kuv tseem thaij, txiv hlob, kuv thaij. Kuv tseem thaij. Txiv hlob, koj twb txawj thiab, koj ua me peb saib os. Miv zaub, mas maj mam ua os. Zoo kawg na. Txawj tshuab kawg na. Kuv txiv koj puas yog? Kawg na. Khoob tab heev lus xyuas. Ob ntos kom nws coj ki mas thiaj tsis plam. Muaj tsheb os, muaj tsheb ua no xav. Tsheb, ki tsaug tsheb mas. Paub qhia na. Mas tag qeej kiag mas, txoj qeej no twb tag kiag thiab. Ua tag kis ntes luaj. Kawg, kwv tij sawv daws los saib na. Ob tug kwv tij no tab tom xyaum qeej kawm qeej na, thiab xyaum tiag na. Tus kwv pem no yuav los xyaum thiab. Nej txawj txawj mas neb tshuab nej ua kiag rau peb saib thiaj txawj. Yog mas tsis ua cas, twb zoo mas kuv thaij me xwb os. Nkawd tseem xyaum kuv thaij me. Muab nws ob seem os. Zoo kawg na, lawv xyaum tawm qeej na, txoj qeej kawg nkaus na. Koj tsis hnav Hmoob ne, koj tsis hnav Hmoob es ntoo tsis na. Koj hnav Hmoob thiaj zoo os. Lam li, ua kiag. Koj puas thaij pom na? Xyov qeej. Đơn giản thật. Đơn giản thật. Đơn giản lắm. Mấy bạn biết. Zoo kawg na kwv tij na. Xyov tau zoo kawg na. Xyaum tog qeej na, xyaum qeej xyaum txuj ci Hmoob na. Ok kawg na. Ib pliag peb ua no tas peb tseem nce saum roob saum no, nej npaj siab sawv daws los mus saib. Peb tseem nce puag saum lub rooj siab saum no thiab, ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib. Npaj peb saib tseem los ntsib tus txiv ntxawm lossis tus txiv pem no. Ces ob yawg tseem xyaum qeej no. Xyaum qeej no na. Ces ib pliag xyaum tas no ces mam li, xyaum tas no peb mam rov qab mus. Ces xyaum no xwb peb mus. Ok na, ces tam sim no kuj xyaum me ntsis no xwb. Kuj muab peb tus txiv hlob los txog no thiab, peb xyaum me no xwb peb yuav rov qab mus ncig na. Txuas ntxiv no peb yuav mus ncig rau puag saum roob. No ces peb nyuam qhuav tuaj txog kiag ib pliag no xwb peb yuav rov qab mus ncig ntxiv na. Cov kwv tij, cov txiv ntxawm, cov txiv pem lawv tuaj txog no, tuaj txog rau lawv mus yos ua hauj lwm los na, ces tam sim no lawv kuj los txog no ces peb kuj coob leej ntau tus peb sawv daws nyob ntawm no thaij tau video no peb Hmoob toj siab ces lawv txwm uas nyiam nyiam txog cov yeeb yam peb Hmoob yeeb yam peb thaij tau dab tsi no ces lawv pheej los saib na, los saib peb Hmoob ua tau yeeb yam dab tsi zoo li cas no ces peb sib kawm sib qhia na, ok. Tsoom kwv tij sawv daws, ntawm no yog ib txoj kev tsheb uas loj tshaj plaws yom, pas tias kuv tau hais ntej na muaj tsheb loj los na. Ces peb mus saum roob os. Peb caum yawg no qab mus. Mus saum roob os. Peb caum kwv tij no qab los saum roob na. Nce saum roob na. Tsis yog mus kiag xwb. Peb yuav nce saud na. Tsam no hauv cawv muaj ntsis qaug thiab ces peb kuj muab nrog tus kwv tij saum no mus saib roob. Ua, yawg saum no mus keej kawg. Ces mus mas. Ua, pob zeb kawg na. Li nej sawv daws tau pom, pob zeb kawg kawg. Hnub no peb yuav nce mus saib cov roob pob zeb uas siab tshaj plaws nyob rau no. Ntawm no yog txoj xov hluav taws xob na. Siab tshaj li na. Pob zeb los ntse tshaj plaws thiab. Nrov los nrov, peb yeej mus peb xwb ntag. Kam zab qhov sab kawg nkaus. Pob zeb kawg nkaus na. Peb nce rau cov siab tshaj plaws na. Tsis paub mus thiab. Kuv tsis maj kiag. Siab tiag tiag cov yawg. Pob zeb mas ntse li ntse kuv ntshai tshaj. Mus tau mas tab muaj ntsis qhov cawv los mas maj mam mus xwb yeej mus tau. Yog mas. Ua, zoo tiag. Saib, thaij no mas zoo kawg. Saum no zoo cog roob ntuj xwb. Cuộc sống núi đá. Txog kiag roob lawm. Sab tiag, sab kawg lawm. Ua, cas yus zoo nraug li. Tab sis yus zoo phem los zoo nraug thiab yog. Zoo kawg. Nyob zoo na, kuv ces nyob saum ntuj. Zoo kawg no, saib ces nyob saum ntuj xwb. Nraug tiag li. Zoo tiag tiag na, hnub no peb tuaj siab, lom zem tshaj plaws. Lub no yog roob pob zeb no na. Siab nws muaj tau 3000 tshim. Ua, yog tias muaj ib hnub yus nce tau lub tim no thiab. Nce tau os. Ua tau. Ua, lwm hnub mas peb keej keej peb tsis haus cawv no peb mus ib zaug. Lwm hnub tso. Lub tid thiab lub tim no kuv mus tas os. Ua, yog nce txog lub tim no thiab lub ntawd kuv mus tas, lub tim no thiab kuv twb mus tas os. Thiab lub pem no kuv tas huv cov roob no kuv mus thoob lawm os. Ua, yog khám phá mas kuv xav lub saum no nws pom ntau yam dua. Lub nram no nws muaj lawv los lus Nyab Laj hais tias lên đến đỉnh núi này lại thấy đỉnh núi kia nó lại cao hơn. Nws zoo kiag li kiag, yog yus tsis mus na. Kuv xav tias mus txog lub nram no, lub ntsa qis dua, ces kuv xav tias lub nram no lub siab dua lub tid, kuv mus txog lub tid, lub tim no tseem siab dua lawm thiab. Yog li mas txhua lub na, ib lub txog ib lub ces siab. Lub tim no mas yuav mus muaj plaub teeg roob. Li ntawd. Ua, yog no mus hauv yus lub tsev no mus xov ces nws muaj ntsis ntev thiab. Ntawd ces mus ntsis tod tas los ces los txog tsev ces plaub teeg roob. Ua, li ntawd mus no mas mus tsheej hnub lawm yom. Pob zeb kawg nkaus na. Roob pob zeb tiag tiag, pob zeb ntse li ntse raws nej pom no. Hnub no peb kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws tuaj mus ncig teb chaws na, saib pob zeb na, roob pob zeb na. No kev loj, zoo kawg nkaus. Li nej pom no cov roob cov hav zoo nkauj kawg nkaus thib ib nyob rau ntawm uas no na. Ces cov kwv tij kuj sawv daws tuaj mus ncig saib teb saib chaw. Khov xwb os, cov no ces yeej ruaj. Raws nej pom no mas peb lom zem tiag tiag na. Hnub no peb yog ib hnub uas peb tuaj ncig saib phooj saib ywg nyob rau ntawm teb chaws pob zeb no. Lawv tias kaub peb tham lus Nyab Laj ces lawv kaub Nguyên Đá Hà Giang no yom, nyob rau peb Hà Giang, nyob rau lub Hà Giang uas kuv nyob rau Cao Bằng no yom, tab sis tuaj txog rau Hà Giang no ces yog lub teb chaws pob zeb tshaj plaws li nej pom no. Nej saib cov roob siab puag pem no twb yog roob pob zeb tag nrho, ntawm no ces kuj yog roob pob zeb. Tsis paub hais li tiag na. Ces yog pob zeb tas li tas li xwb, yog roob pob zeb ib huam tag nrho xwb. Ces no peb tuaj lawm kuj yog nqa rab qeej thiab, peb Hmoob nyob pem roob no ces tshuab me ntsis qeej thiab no. Nej saib raws nej saib no, peb tuaj ncig tus npawg no nws kuj tab tom thaij thiab. Mas no yog ib tug kwv na, ib tug kwv thiab tij laug thiab tus npawg, kwv tij kwv npawg saum no tshuab qeej thiab, ok na. Ces peb kuj tuaj ntev lawm thiab ces kuj thaij me no rau peb sawv tau saib pliag lawm rov qab no ces kuv mam thaij me rau peb saib dua na, ok. Ok, ces kuv yuav thaij me rau tus npawg saum no tshuab qeej na. Nej saib tus npawg saum no nws nyob siab kawg nkaus tshuab raj, tshuab qeej na. Hais yuam kev xwb tshuab qeej kiag na. Siab kawg nkaus na. Ui, peb yuav mus si lom zem kawg nkaus, nej soj qab los saib txuas ntxiv na. Saib mas siab kawg nkaus tiag, puas tseem nyob saum ntuj xwb. Tus no yog Hmoob qaum ntuj na. Hmoob qaum ntuj nqis los niaj teb na. Tshuav kom tib neeg sawv los na, sawv los ua tib neeg. Nrog hnav tuaj, yog kuv hnav kuv ces ris tsho tuaj na, yog nrog hnav tiag. Cia lwm hnub tso. Peb tseem sib ntsib ces lwm hnub peb tuaj mam hnav tuaj, nrog hnav tshuab qeej saum ntuj nqis los. Xav los mus cas yus lub siab puas cug sab luaj xwb ne. Npawg no muab lub koob thaij me me saum no, lub koob thaij me me coj los tso saum no. Nyob zoo sawv daws yom. Tam sim no ces peb tuaj txog saum lub teb chaws, peb lub zos, kuv siab dhau lawm. Ua koj tsis tshuab puas yog? Koj puas tu siab? Koj quaj koj tsis quaj kiag rau peb sawv daws mloog. Siab cas? Kwv tij no tshuab tau raj tiag. Ua koj txhob tawm lub ntawd na. Ib dawm los sis cua ib tuaj mas poog kiag lub ntawd, kuv saib mas. Ua, koj txhob li kuv ib cev tej qaub tom thiab. Tus no yog npaj pw na. Zoo kawg na. Keej tiag tiag na. Yog mas. Peb twb tso mas koj yuav nom Hmoob los nom ho cov tsib los nom a. Tsis no peb tab tom yuav thaij Hmoob nom ces thaum twg koj nom ces koj thaij kiag ces koj twb tawm tshaj xwb. Yog mas. Tsab qeej no yog nws tshuab rau nkauj nraug los tau. Yog tsa tias peb Hmoob lub neej kom sawv zuj zus, hab yog thaum tias Hmoob ua neej nyob mas yuav siv tsab qeej koj mus tsa kom peb Hmoob neej sawv mus. Kuv tham tsis tau txog xwb. Nws tsab meej no, tsab qeej no nws xav tias tshuab nkauj nraug los tshuab tau, tshuab rau thaum cov tib neeg uas Hmoob peb sawv daws puv 120 xyoo los nws kuj tshuab tau thiab. Puas leej siv tsab koj tag nrho puas yog? Yog. Ua li thaum ua neej nyob nej ho siv tau li cas? Peb tshav cuab tshaj ua si puas yog? Kwv noj kwv haus los nws kuj muaj thiab os. Tab sis koj tus koj yeej keej kawg lawm tab sis mas ntawm koj siab siab roob zeb roob tsuas no siab siab li na. Kuv ib txwm nyob tsis ntshai yom. Txaus ntshai kawg cov kwv tij na. Saib. Zoo tiag, saib mas cog saum ntuj xwb tsis pom ib yam dab tsi os. Saum no ib yam saum nruab ntug xwb os. Lub no ib yam lub roob xyom yaj tshaj plaws na. Pom plhawv puag tim qab ntug. Kuv tsis paub tshuab lawm, tshuav tias tsab qeej ntso xwb na, nej tsis txhob tsam kuv. Yog tias kom tsab qeej tsis ntso ces lam ua peb teev tsoob los nws yeej tsis tuag li os. Yog hais tias tsab qeej koj, koj siv mus muaj nqis ces maj mam siv yeej tau na. Tab sis yog yus yuav tsum xyaum ces nws thiaj txawj thiab. Yog mas, tsis xyaum tsis txawj, xyaum thiaj txawj. Yog koj hais npaum koj tsab qeej muaj nqis rau npaum li koj rau cov Hmoob ces maj mam siv, muaj ib hnub twg koj yeej siv tau li os. Kuv kho siab thiab ntag. Tshov qeej li koj yog tshov hais tias kho siab los tu siab los yog li cas na? Kwv Meej, thaij tes duab thiaj mus yom? Ntuj qha teb nkig ces yog kho siab. Thaij me me duab thiaj mus xav yom los li cas? Tsis mus li cas na. Peb yeej tuaj rau lub roob siab zog na. Yog kuv tus ntxhais. Kwv tij no txawj qeej thiab na. Txawj thiab. Nav Moob ntoo kaus mom Moob nqa qeej Moob na, txhua yam yog Moob. Ces kuv sawv ib pliag tim no saib kuv puas rhiab pob tw na. Tsis ua cas mas yog. No ces yog tus npawg lub zos na, lub tsev nyob pem no kiag ho, peb tuaj pem no tuaj xwb na. tsis deb pem nyuag no xwb os. Peb tuaj ob peb leeg tuaj na. Toj roob no mas saib kho siab zim xwb. Zoo nkauj tshaj qhov uas yus lub qhov muag ntsia lawm thiab os. Yog na, zoo nkauj tshaj na. Yus saib yus lub qhov muag ntsia xwb ces nws yuav tsis zoo nkauj. Yog na. Tej zaum nws muaj ib txhia neeg tib neeg nws ho ntsia ntawm uas yus lub teem yus tsom no mus ces nws ho tseem zoo nkauj, tab sis yog tias ib txhia neeg ces nws ntsia kiag yus tso yus lub qhov muag ntsia ces nws ho zoo nkauj tshaj ntawm uas lub teem tsom los mus lawm thiab. Yog na. Saib zoo thiab tiag. Saib qhov no twb tsis tau siab heev. Qhov no twb tsis tau siab, zoo zoo saib tias nce lub roob pem no los sis tim no thiab, lub roob tim no thiab mas kuv saib mas zoo tshaj yog. Mus lub roob tim no mas nws muaj ntoo dhau lawm yus ntsia tsis pom los ib yam li lub roob no. Lub tim no ces muaj ntoo uas yog? Muaj ntoo thiab nws me me nws mus txog saud ntsia no xwb, mus txog saud ntoo siab rau yus lawm yus ntsia tsis pom los. Yus ntsia tsis pom mas yog lub saum no kuv xav lub saum no muaj tsis du na. Lub saum no zoo nkauj tiag tiag li os. Taug kab no mus txog mas. Muaj sij hawm mas kuv tuaj mas koj coj kuv mus ncig na. Lub tim no thiab, lub tim no puas du? Yus ntsia pom thiab, yog lub tim no thiaj tsis pom thiab, lub tim no pom. Lub tim no kuj pom thiab mas yog. Li ntawd zoo kawg na, muaj sij hawm no. Lawv hu tias muaj ntsis zoo ib yam li roob nees, lawv hu tias roob nees. Roob nees, zoo kawg na. Tsis tau tuaj li os, thawj thawj zaug ntawm no tuaj hla tab tuaj txoj kev loj kiag caij tsheb tuaj twb tsis tau, cav tsheb caij tsheb tuaj twb tsis pom teb chaws li, cia tuaj ncaj nraim xwb os. Zoo thiab os. Nyob tham ces ntshe tsis xav mus li os, zoo nkauj tiag tiag li os. Kuv tuaj saum no, kuv tuaj ntawm no na, kuv twb tsis xav mus tsev ne, kuv lub tsev nyob tid, kuv twb tsis xav mus tsev ne. Yog, kuv tuaj txog no kuv twb xav zaum kom ntev zog thiab. Kuv ces kuv lub tsev nyob hauv xwb los kuv tias, kuv mas ib txwm nyob toj siab tuaj mas yeej xis nyob kawg nkaus ntawm no mas haj yam muaj cov roob pob zeb zoo nyob kawg thiab xis nyob kawg thiab. Tsis paub, peb Hmoob ces puag thaum raws li kuv paub los mas yeej txwm nyob toj siab xwb os. Tej zaum yog txoj kev ua noj haus nws ib txwm nyob toj siab los yog muaj tej co ces nws muaj ntsis txom nyem los yuav tsis tau ntawm chaw tiaj ntawm kev loj ces nyob pem roob tas li xwb os. Yog kawg na. Yog. Yog. Yog kawg na. Yog. Yog mas. Peb Hmoob, kwv tij Hmoob peb tau tuaj mus yos ke no mas twb txoj kev zoo siab tshaj plaws, peb sib paub yog txoj kev zoo siab tshaj li. Siab kawg na. Tus kwv npawg no yeej txhua qeej yeej kho siab tab sis peb tsis paub mloog xyov yog. Yus twb tsis kawm rau ces tsis paub li os. Tshov ntshe nws muaj kev zoo siab los xyov puas yog nws muaj kev nyuaj siab nws thiaj tshov. Yog na. Tau zoo mloog heev. Kawg na. Kuv xav tias tham los mus ces xav tias yuav poob kua muag tab sis kuv tias peb teb chaws zoo nkauj dhau lawm ces coj nej tuaj xwb ces. Yog. Li phooj ywg ntawm koj rab qeej los txog rau ntawm koj lub kaus mom los rau koj cev khaub ncaws nws muaj nqi npaum li cas rau peb haiv Hmoob li peev pwm los yog keeb kwm ne? Muaj ntau dhau lawm, tab sis yog tias yog piv los mus txog saum taub hau mus txog hauv ko taw ces nws ib yam, nws muaj nws ib yam lawm os. Yam uas kuv tuav nws ho muaj nws ib yam lawm thiab. Yog kawg na, ntau yam. Tej ntawm koj siv rau peb Hmoob xwb los tseem mus siv rau mab sua thiab cob tsib los rau Nyab Laj tej thiab. Qhov no ces kuv xav tias vim tias peb Hmoob nws nyob rau lub teb chaws twg los nws zoo ib yam. Yog tias kuv ces kuv tias kuv siv rau kuv Hmoob, peb Hmoob nyob ntawm uas peb teb chaws xwb. Tsis hais tias teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los sawv daws puav leej yog nqa lub npe hais tias Hmoob. Kuv los twb yog Hmoob thiab tiam sis nws ib lub teb chaws ces nws muaj nws ib yam kawg na, nws zoo nws ib yam lawm. Lawv ib txhia Hmoob ces luag lub kaus mom no luag ho tsis yog tias lub kaus mom no lawm, luag lub kaus mom ces nws ho zoo nws ib yam lawm. Yog na. Nws txawv ib yam. Ces yog hais tias los mus hais txog ntawm foob chawj uas peb cev khaub ncaws kuv lub tsho no thiab, ces txog thaum kuv lub tsho no na, yog hais tias tsis mus hais los thiaj li hais los mus txog ces nto 120 xyoo los yuav muaj tsab qeej no thiaj li coj tau tus ntawd mus puag saum ub. Muaj 120 xyoo los yuav hnav lub tsho no nws thiaj li yog peb Hmoob uas hnav mus saud. Ces xam los mus ces nws yeej yog peb li Hmoob lawm. Yog tias lub tsim no ces muaj ntsis tsawg rhiab lawm, ces lub tsim no nws ho yog tsim kob lawm, nws ho tsis yog tsim ntaub. Yog ne. Nws yeej yog thiab. Ces yog tias tsawg lawv cov sim kiam tshiab uas nyuam no nyuam qhuav tshiab kiag mas lawv cov ntawd mas lawv ho hnav cov uas tsis yog li lawm thiab. Tab sis peb Hmoob nws muaj ntau tsav ntau yam hais tias muaj nqis heev li. Xws li lub tsho Hmoob los yog lub kaus mom Hmoob, txawm tsuas yog tsab qeej Hmoob los rau lub ncua Hmoob mas nws muaj nqis heev rau peb Hmoob puas yog? Yog, lub kaus mom ces thiaj yuav siv cov ntawd rau peb Hmoob. Peb txoj kev ua neej nyob rau pem toj siab mas nws siv tau. Kuv xav tias yog sawv daws na yog tsab qeej los suab caj suab ncua suab qeej suab ntxiv mas thiaj li tsa tau peb Hmoob ua neej sij hawm. Lub tus Hmoob nws txoj sia tu tseem yuav tsab no, yuav tsab no. Yog kawg na. Tej no thiaj txhais tau hais tias peb Hmoob lub neej puas yog? Yog li ntawd ces thov ua tsaug rau peb tus kwv npawg na. Koj txawj tsab qeej koj nws yeej tsis txhaum, yeej zoo rau peb Hmoob txhua leej txhua tus. Thov kom txhua leej txhua tus saib nws, saib kom muaj nqis thiab pab tsa peb Hmoob kom sawv ntxiv mus na. Ok, yog kawg na. Kuv xav tias yog tias kuv tsis muaj poj niam tub se los kuv xav tias muaj ib tsab qeej xwb ces nws twb yog ib qho dai rau ntawm kuv qhov uas kev zoo siab lawm thiab. Yog kawg na. Phem ntsaug tsis muaj neeg yuav ces kuv tsab no yog tus poj niam. Tsis yog, twb zoo nraug, yog tej zaum tsis tau xav yuav xwb os. Tsis yog li ntawd ho, yuav ces lawv tsis xav yuav tiag tiag li. Tsis yog, nrhiav tau tus tsis tau haum siab xwb, kuv xav nrhiav tau tus haum siab yeej kam yuav xwb na. Tej zaum lawv twb nyiam nyiam koj tsis tham lawv thiaj tsis yuav xwb os. Tham mas siab cas peb ces txoj kev tu siab ces hais los mus lo lus ho yuav hais tsis tawm ces thiaj li rho sab no hais na. Peb twb yog ib npoj tsis tau muaj poj niam tib si nkaus xwb, ib yam nkaus xwb ne. Ces yog mas yuav yuav no peb mam sawv daws mus sib tham sib tham, tej zaum tsis ntev no yuav tau yuav thiab. Muaj tus haum mas yeej yuav xwb os. Tsis ua cas mas. Tsis ua cas tiag. Tsis ua cas. Li ntawd na. Yeej muaj thiab mas, koj thiaj xav tham no nrog kuv mus kuv teb chaws thiab os. Yog mas. Tsis ua cas. Tsis ua cas na. Yog na. Yog na. Yog kawg na. Yog kawg peb Hmoob yeej txwm ntawd. Mas npaj tsuag peb mus tsev, yog no twb tsawg zog. Lub roob zeb no txaus ntshai tshaj plaws na. Chụp ảnh xwb los. Tsis tsuag peb. Tsom tsuag peb yuav mus thiab, kuv hnov nkees nkees thiab. Tej pob zeb no yus muaj ntsis qhov cawv txhob nyob ntev ntev thiab. qhov zeb li os. Tab sis tsis ua cas, tuaj peb teb chaws no ces yeej qhov zeb ib yam nkaus na. Leej twg tuaj los yeej yuav tsum maj mam. Yog mas. Txawm hais tias qhov zeb los tej laus nyob tau, peb cov hluas yeej tsum nyob tau vim tej laus poj yawm luag hais tias peb xeeb txawm nyob rau peb teb chaws no ces peb yeej nyob rau peb teb chaws no xwb. Yog na. Luag teb chaws yeej zoo tshaj lawm. Yog kawg na. Peb teb chaws peb nyob tsis xis nyob na. Yog kawg. Xws yam li txoj kev yus taug yom, tsis xis yus txhais ko taw los diav noj diav haus tsis xis yus siab nyob tsis tau. Yog kawg na. Peb tau siab tau nyob tau li no yeej kho siab kawg tab sis peb nyob kawg ces yeej xis peb siab nyob kawg. Peb mus nyob rau lwm lub teb chaws ces yeej tsis xis peb siab nyob thiab na. Yog kawg. Nej cov xws li ib tsoom kwv tij phooj ywg los niam txiv sawv daws, yog tias leej twg xav tuaj peb toj siab no ces yuav tsum npaj lub siab loj loj hais tias ua tau lub siab txias txias tuaj nrog peb nyob kho siab khuav los yog laj siab lug mas thiaj tuaj nyob tau na. Yog tias mus nyob rau sab tim ub mas luag hais tias Meskas hais lo lus tias sab Thaib teb mas yeej nyob tau teb chaws tiaj tiaj tus tus thaj yeeb heev. Nws tsis muaj txoj kev tias kho siab los yog tau txoj kev ntxhov siab nyuaj siab. Tab sis nyob peb pem no ces yeej nyob tau txoj kev tias laj siab lug tab sis tseem muaj txoj kev tias kho siab khuav rau peb Hmoob lub neej. Yog na, yog kawg na. Vim peb txoj kev noj kev haus los tsis pom qab khwv, caum tsis cuag luag, raws tsis cuag luag li na. Yog na. Vim peb ua noj nrog daim liaj daim teb xwb, peb tsis muaj ib lub peev xwm qhov twg mus khwv tau nyiaj los khwv tau lag luam los pab rau peb lub neej, es peb txoj kev neej thiaj hais tias nyob tau kho siab khuav tseem nyob tau kaj siab lug. Vim yog peb lub neej nyob rau toj siab mas yeej hais lo lus hais tias kaj siab lug tab sis peb neej nyob tau kaj siab, kho siab khuav thiab na. Yog. Twb tsis bấm lấy nét. Mej tus lấy nét os. Yawm saum no tab tom thaij duab na. Ua tso si bấm lấy nét peb nyob ni no ze no. Ob lub tais nws pom nws me a. Yawm no pw tsawg zog kiag os. Yawm no tab, yawm saum no tab thaij duab. Kuv tshooj YouTube los? Kuv muaj tam sim no ua ob tshooj, ib tshooj tias Peb Hmoob Txuj Ci no, muaj ib tshooj mas yog tias Tub Foob Hawj no. Tub Foob Hawj no mas kuv yuav keeb tseev nyob rau ntawm kuv tus kheej. Tshooj tias Peb Hmoob Txuj Ci no kuv lam ua seb puas tau, yog tau no ces leej twg yuav haum nqi no kuv muag xwb. Ua thaum twg qhib khwv nyiaj no ces cov phooj ywg sij tias lawv ua tau lawv yuav no ces lam ua seb yog lawv nyiam yuav no lawv yuav, lawv tsis nyiam yuav no los yus ua yus xwb. Peb kwv tij Hmoob ces ua li hais, ib tug tau pab ib tug thiab. Txawm nej cov ua npawg ua phooj ywg los yog, yog tias nej paub los nej ho sim yog qhia tej kwv los yog tej tij, peb Hmoob qhia kom sawv daws ua tau noj tau haus xws li kev lag luam. Leej twg ua ntej ces ho sib pab thiab. Txhob tso pov tseg xws li luag tej thiaj tias tus paub ces luag tsis qhia, yog tias tsam peb cov no ces tij phooj ywg ces nej yuav tso qhia thiab. Vim peb tsis qhia ces peb ua tau xwb, tej kwv los yog tej yau haj tseem yuav ua thiab mas ua tsis tau thiab. Yog mas. Sawv daws sib pab sib hlub ua neej nyob, pom hnub peb hais tias sib hlub sib pab ua tau noj tau xwb. Vim lwm hnub ces peb tsis paub hais tias lub neej tom ntej xyov zoo li cas. Ho yog tam sim no ces paub hais tias peb muaj txoj kev mus lawm ces peb siv siv zog mus. Yog mas. Muaj nqis muaj lim. Yog mas. Siv siv zog ua YouTube na. Kuv twb ua ntev zog los thiab, kuv cov uas tshooj uas qhib tau nrhiav nyiaj thiab twb rub tau me ntsis nyiaj ces kuv twb muab muag tas los. Tam sim no ces rov qab pib ua lawv sib taij taij muag no haum lub nqi ces muab muag kiag rov qab ua dua xwb os. Li ntawd. Tsis yog tias ua li cas, ua txhab peb Hmoob lub neej xwb. Leej twg los siv siv zog ua, tsuav tias koj ua los luag tseem muab nyiaj rau koj thiab. Ua mus txog rau peb haiv Hmoob, yog leej twg muaj kev khiav laj los yog kev dab tsi, koj tseem yuav pab lawv thiab, lawv lub neej thiab, lwm tus tseem yuav pab tau lawv lub neej thiab. Yog na. Koj siv siv zog na. Ua tsaug na. Yog no tseem tab tom thaij duab zoo nraug na. Tham twm nyiag cov ob nyuag zoo li yom. Ntoo lub kaus mom Hmoob mas haj tsis hnav tsho Hmoob thiab. Zoo ntau. Thaij tsuag thiab peb yuav mus, peb tuaj ntev lawm yuav tsaus ntuj thiab os. Yog twb 5 teev tam sim no, yog yuav mus tsev no ces mus xwb os. Npej, Npej, mus tsev os. Tsaus ntuj nyem hos. Yog tam no pw qab kawg na. Saib neb mas nyob saum ntuj xwb tuaj kev no thaij na. Thaij tsis peb yuav mus. Ntshe zoo kawg. Tab sis peb muaj ntsis qaug npias tej sawv daws. Ntu ntau los cov mloog cov xyuas ho sawv daws rub lub siab kom ntev na. Tsis ua li cas, lawv ces lawv cov nyiam saib li ib txwm txhawb nqa ces tsis ua cas. Peb cov no thaum li no ces peb twb haus me ntsis dej cawv, peb Hmoob toj siab ces tsis paub hais cas tias peb noj ib teev mov los yuav muaj ib pib cav ntxuag. Peb muaj lub ncauj daj los yuav muaj lub ncauj luag, muaj lub cuab tshaj. Peb los lus peb khav los cia li khav yuav tsis tsheej, peb muaj pib cav ntxuag. Yog kawg na. Peb thiaj tau hais tias muaj ib teev noj los yuav muaj pib cav. Yog na. Ho pib puas cav sawv daws, yog tsis cav sawv daws txhob xav li cas na. Yog tias peb toj siab pem no, yog nyob rau sab tim ub ces peb chaw thaij yeej tag lawm, tab sis peb pem no tsis nyob tau ua kho siab khuav xws li lub neej los zoo tsis tau txaus. Yog mas. Muaj kev txom nyem los yog kev tu siab ntau ntau mas vim peb Hmoob tsis paub ua noj ua haus, peb toj roob saum kev qhov zeb li no xwb, nej xws li nej pom no na. Pob zeb pob tsuas li no xwb mas tsis tau noj li na. Txawm tias yuav cog pob kws los cog nram hav xwb, peb teb chaws no ua tsis tau liaj ua tsis tau nplej tej thiab. Yog na. Sawv daws ho tias nej cov ua YouTube los twb yog siv siv zog ua, peb Hmoob thiab siv siv zog pab na. Yog tsis no kuv twb tsis tshua ua, kuv lam ua xwb os lam kom sawv daws ho tias maj mam ua tau zuj zus mus xam zoo dua. Yog na. Ob tug npawg no tab tom tshuab qeej thiab, thaij video me me thiab thaij tshuab qeej na. Yawm yij, koj cia pw koj tom koj qab zeb os. Tab tom thaij na. Koj thiaj yog daum zias. Tab sis kuv nkees nkees li tuaj, kuv cia li nkees nkees lawm. Tuaj mas maj mam. Tshuab tiag mas a. Kuaj los chụp. Zoo nkauj thiab. Los pab Suav. Tsis txawj qeej ne, yus tsuas txawj tus tshuab nrov xwb, yog tias txawj tiag tiag mas yeej tshuab peb zaj. Ha? Tsis tau, tsis ua cas mas. Koj hla, koj hla, koj hla koj tau. Tsis ua cas, tsis ua cas. Peb twb tuaj ua si ntev lawm, sim no peb rov qab na. Peb rov qab nqis lub tshaj zeb no lawm hauv txoj kev loj no na. Peb yuav nqis no rov qab hauv pob zeb kawg nkaus. Tsis paub tias peb yuav mus tau zoo li cas thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Nej soj qab los saib zaum no peb yuav mus xaus lawm tiag, peb yog kwv tij ntev ntev mam tau mus yos ib zaug kev na. Tus uas nqa rab qeej no mas nws yog tswv tsev na, hnub no peb tuaj ntawm tus npawg no tsev. Nws coj peb tuaj ncig saum cov roob pob zeb no peb zoo siab tshaj plaws ces tsis hais peb yog kwv tij tab tom yuav nqis rov qab, yuav nqis cov pob zeb uas txaus txaus ntshai no, cov pob zeb mas ntse ntse heev li, tsis ntog ib teg na, ntog ib teg mas sab kiag na. Saib na. Txaus ntshai tshaj plaws na. Nkauj Tiv, koj tsis tau mus los? Li ntawd. No, hnub no ces peb tuaj ncig no, peb kuj yuav los xaus li no lawm xwb, tab sis kuv yuav thaij me peb yog kwv tij no nqis los hauv na, cov kwv tij no nqis ib co tau txom nyem tshaj plaws na. Pob zeb li maj mam. Mam mus na cov kwv tij, pob pob zeb ntsia ntsia heev li os. Ib nyuag teg me me los tsis yog hais tias poob ib ntog me me roob hauv tsoos los twb mob tshaj plaws os. Maj mam na, txaus ntshai heev li os. Pob zeb tiag tiag li os cov kwv tij os, nej saib mas txaus ntshai tiag tiag li na. Cov kwv tij nyob no. Muab tsi os npawg? Xov xwm los? Xov xwm dab tsi? Xov xwm. Ok na, ntawm no yog ib qho xov xwm na. No qhov no txawv tshaj plaws. Ntawm no muaj peb leeg tiag. Peb leeg? Txhob kov. Ib leeg. Txhob kov, qhov no tej zaum kov tsis laib os. Nws laib thiab tab sis tsis yog peb saib xwb mas yeej tsis kam kov na qhov no na. Qhov no nws, yog qhov no. Ua cas lub roob no xwb nws muaj ib qho xov xwm zoo kawg li, yog nej tau txog sib ceeb xwb os. Tsoom yam nkaus ob niam txiv na. Muaj ib tug me nyuam thiab. Ib tug me nyuam thiab. Tab sis tus me nyuam ntawd puag thaum lawv kuj txwv, lawv khib khib ob niam txiv ntawd, lawv tus me nyuam ntawd. Tus saum no, tus saum toj zoo yam tus txiv ne yom. Tus txiv, tab sis thaum thawj yog lawv kho ntawm ob lub pob zeb no. Tus hauv qab ces yog tus niam na. Yus tsis yog tus nqa ces yus tsis zoo kho, yus tsis zoo kho kom nws zoo li qub na. Ib yam tus txiv no nws vau lawm thaum thawj lawv tso ib puas yog? Thaum thawj lawv tso ib ntawm ob lub ntawd na, muaj plaub lub pob zeb. Kuv saib yam nws nyob hauv lub plawv no mas. Yog kawg. Yus tuaj kiag ces yus tsis pom hais thiab tsis paub hais tias xyov nws yuav muaj dab tsi tab sis yog nej tuaj dhau kiag mus nej tsis pom xyov nws zoo cas, nej nrog kuv tuaj kuv. Koj coj no peb Ces li no xwb yom, peb sawv daws saib muag li no xwb os. Nws txaus txaus ntshai thiab. Txaus txaus ntshai thiab ces peb saib me me no xwb os. Tej pob zeb no, tej pob zeb no pob zeb pob tsuas ces peb saib me no xwb os. Pob zeb kawg nkaus, kuv xeev nws dav tiag. Ces peb nqis yuav txog kev na, cov kwv tij na. Peb nqis txog kev thiab ces txoj video no nws yuav los xaus kiag xwb os. Muaj lub sij hawm no peb mam rov qab los thaij ntxiv rau peb ib tsoom saib tau saib nyob rau peb teb chaws pob zeb no na. Muaj, cov no muaj xwb. Ces kwv tij tab tom nqis na. Sab kawg. No na, peb tuaj deb deb kawg nkaus li. Sab kawg nkaus li os. Ok na, ces kuv txoj video no kuj los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau rau tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus sawv daws. Yog nej nyiam rau kuv cov yeeb yam no nej ho nias txhawb nqa thiab kuv thiaj muaj lub dag lub zog thaij txuas ntxiv mus li yav tom ntej. Ua tsaug ntau rau nej, thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau na.